ysgafn, gan bod ni wedi cael penwythnos trwm falle o fwyta, mae'n neis i gael rhywbeth ysgafn, ond sy'n ein llenwi ni ac yn defnyddio sbarion sydd dros ben falle. So fi'n mynd i ddechrau gyda'r cywiar, mae dy fi jyst y frest cywiar, yn gallai chi ddefnyddio o'r thai neu unrhyw dan chi'n hoffi rili. A i ddechrau gyda, fi wedi dod i fer bwrdd coch, wrth gwrs, dan taw cig amrwd yw e, bach o clingffilm o dano, a ddangosau chi ffam mewn munud, a gyd dwi'n mynd i wneud, cillad siarp, a jyst torri mewn i ganol y cig, byddwch yn ofalus, a wedyn i agor e lan fel yna. Os ych chi'n gallu mynd tymau bach fwy tinnau, cyrwch fwy tinnau, allwch chi ddod i fel toriadau bach yn dde fel yna. Os ych chi'n cael farn i wneud e, dodwch cling dros y top to a i fwrw fe gyda rolbren a fydd hwnna'n i wasgaru fe mas. Wedyn fi'n mynd o'i golchad bach i'r dilog am bod ni wedi cyffwrdd ar cig. Hwna'n bwysig wrth gwrs cyn bod chi'n cyffwrdd â popeth arall oherwydd y bacteria yna. A wedyn mae gyda fi gaws ni'n mynd i lenwi hwn nawr gyda fathach. Dawn ni nôl at y caws. I ddechrau gyda, mae gyda fi stwffyn. Falle bod gyda chi peth stwffyn ar ôl ers cino ddo. Os na, neu os oes peth gyda chi ond dim digon, beth dwi wedi gwneud fan hyn yw ffrio cenhinen wedi torri. Just i ffrio fe, halen a ffibr bach o olew. A dwi jyst yn mynd i ychwanegu hwnna mewn ac beth sydd gyda ni ar ôl. Llwch chi flasu fe wrth gwrs, achos dim byd mewn fyna sy'n mynd i rhoi drwg i chi. Bach o halen a ffibr falle, jyst i rhoi mwy o flas. A wedyn falle, os oes angen, ti'n bach fwy o taim, llwch chi ychwanegu fel chi wedi gweld fi'n gwneud o'r blaen pethach fel cnau, neu ffrwythau sych ac yn y blaen. So rhoi troiad bach i hwnna, a wedyn, i wneud e tymed bach yn wahanol i ginod dydd Sul, ni'n mynd i ddod i bach o caws meddal sydd gyda fi fan hyn, gyda garlleg a perlysiau wedi ychwanegu mewn ynddo fe. So mae hwnna to yn rhoi mwy o flas. A ni jyst yn mynd i ddod i hwnna ar draws y cig, ddim eisiau bod yn ffysu iawn. Wedyn bach o'r stwffyn, neu beth dwi'n gwneud weithiau gyda'r plant, neu gyda'r teulu gyd, yw gosod just bricell mewn fyna a cnau a dim stwffyn o gwbl. Ond os does gen ti'n stwffyn dros ben, wyt ti'n gallu stwffyn sych drwy'r poeth ar ei hwnna sydd i'r ben wedyn? Ie, wneud hwnna. Ie, neu fel wedi si just wedi cnau a ffrwythau falle. A wedyn, os dyn nhw'n i'r clingmat bach fwy llydan, na gyd ni'n mynd i wneud nawr yw rolio hwn fel hyn, os darnau yn y mas, bydwch y phoeni, a wedyn dod ar clingffilm dros y top fel yna, a wedyn cael gafel yn yr ochrau a'i rolio fe i wneud siap bach taclus fel yna. Nawr, os gyda chi, dim bod gyda chi'n gallu cael ar hyn o bryd ymwelwyr neu ffrindiau'n dod, ond yn y dyfodol, mae hwn yn rhywbeth llwch chi'n neud o flaen llaw a'i gadw fe yn yr oergell tan bod chi yn barod i goginio. Mae'n cymryd y gwaith yna mas o'r brws. Pan yw'n tebyg fel arfer yn hi, mae bob ddim yn disgyn allan, achos ni'n stwffio gormod i fewn, ddim yn cael o'n iawn chwaith. Ond mae hwnna'n cadw fe at ei gilydd. Dodi fe yn yr oergell am ryw hanner awr i bopeth i galedu nôl, yn wedig y caws yna, a wedyn mae'n cadw i siap. Fi'n dod i hwnna wedyn mewn tin, wedi tynnu'r clingffilm i ffwrdd, Dodi fe mewn tin, gosod ffoil dros y top, a mae hwnna wedyn yn mynd i'r ffwrn am ryw hanner awr i 35 munud. Wedyn amser, mynd o mas. A pwy tymeredd yw hwnna wedyn? Tua 180. Beth dwi wedyn wedi wneud, yn gosau chi fi wedi tynnu mas yn barod, bach toi'r dilo yna. So mae hwnna wedi cael y broses yna o'i rolio, dwi dal, tymed bach yn dwy, o'i rolio ac yn y blaen. Des i mas o fe o'r ffwrn, a wedyn ges i gafel mewn ham cyfyrddin neu pa mae ham neu rhywbeth fel yna, a i ddod i fe dros, i lapio fe drosto, a wedyn dod i fe dan y grill am ryw 10 munud ar y diwedd. A dyma fel mae'n dod mas. So mae hwnna jyst yn crispo'r tu fas tymed bach. Mae'n gallu edrych tymed bach yn llipa, bach yn ddi-liw, jyst dod i fe yn y ffwrn gyda ceiad amdano fe. Wedyn fan hyn, os drwn ni hwn mlaen, dwi wedi defnyddio tato, tato ddo, jyst i torri nhw mewn i darnau bach llai o faint. Mae hwn yn ffordd poblogaidd iawn o defnyddio jyst sbario'n cynod i Sul. A dwi hefyd wedi dod i bach mwy o'r ham mewn gyda fe i roi blas, wneud et bach fwy hallt a'i ffrio nhw. A wedyn, i wneud salad bach fan hyn, mae gyda fi jyst dail salad o'r archfarchnad. Gobeithio cyn hir bydd rhai gyda ni yn yr ardd wrth gwrs. A chi'n gallu gweini hwn ar blatiau unigol, neu beth gallwn ni wneud yw dod i fe ar un bwrdd yng nghanol. Fi wedi torri peth wrth hwn yn barod i chi, so os llwch chi ddechrau... Mae'n bod fan hyn yn eistedd gen i do. Mae'n edrych arno fi. Beth dwi'n neud wedyn... Os ydych chi'n leir o'r hot chocolate yna. Wastad lle. Torri'r rhain mewn i darnau slices bach. Trwchus, fe bod ddim i gyd yn cwmpo'n ambitious. A wedyn mae gyda fi bach o papur fan hyn, tomatos. Mae blas hyfryd ar y cywiar na. Stwffyn elw fi. Tomatos, gosod y cywiar dros y top.
A wedyn ni roi bach o... fi di'n cofio hwn ar eich platiau chi. Bach o oren O, hwnna'n ddiddorol. Ie, Mae rhaid ni gael blas arall yn y munud yn elyg felly yndi. A wedyn os oes amser gyda fi os mynd O, bach, vinaigrette yn dros oes. Bach o vinaigrette, bach o fel. Ni ar gwylod o... Sy'n iwsio gyd barod ar Bach o miso. Dwi'n defnyddio tipyn o hwn ar hyn o bryd, achos mae'n dda i ni, a mae'n rhoi blas hyfryd. Bach o vinegar seidr, neu vinegar gwyn, ta beth sydd gyda chi, i gymysgu fel an, a mae hwn yn neud dressing salad perffaith heb olew. Felly mae'n berffaith ar gyfer cadw A so be, mae'n codi'r salan i blasu fo'n Yndi, mae'n lyflu. Diolch, Isa. Diolch o gael nes i. Diolch yn gael blas arall hwnna efo'r oren yn y munud. Diolch yn fawr, sy'n tro.